puue on see, et ma olen liiga tugev. Mida rohkem trenni teed, seda ikka kõvemaks ma võib-olla. Asjasse puutuvatel inimestele. Mis Kristo oleks? Nii et kõik on okei. Parasport, see termin on soovitatud nüüd Rahvusvahelise Paralümpiakomitee poolt kasutada, sest tegelikult on olemas erinevus tavasportlaste, tavaspordi, tervete inimeste poolt harrastatava spordi ja erivajadustega või puudega inimeste poolt harrastatava spordi vahel. On veel erivajadustega inimesed, eks ju, kõik ei lähe paraspordi alla. Parasportina käsitletakse ikkagi saavutussporti, ehk siis kiiremini, kõrgemale, kaugemale on see eesmärk. Paraspordiga tegelevad selliste puuetega inimesed, kes ei saa teha tavasporti. Ehk siis nägemislangus, nägemispuue, liikumispuue, intellektipuue. Ja mis vahe on kõige suurem tava- ja paraspordil on see, et on püütud tavaspordialasid kohendada sobivaks parasportlastele, ehk on tehtud kas reeglitesse väikesi mööndusi, vahenditesse väikesi mööndusi, on võetud kasutusele abivahendid, et üht või teist spordiala harrastada. Et niimoodi on püütud kohendada tavaspordialasid, et puudega inimesed saaks neid harrastada. Minu jaoks siis erineb parasport tavaspordist selle poolest, et mina pean nagu enda jaoks leidma selle nii-öelda teistsuguse tehnika. Et ma ei saa päris samamoodi heita nagu tavasportlased heidavad. Et tehnikaga ongi see, et treener on ka ikkagi harjunud selles mõttes tavasportlastega nagu tegelema. Lihtsalt tegelikult asendi mõttes ei olnud maha. Lihtsalt nagu ma ei suutnud lihtsalt sittagi teha. Sa ei suutnud sealt ära heita praegu. Just vaata, minu arust see oli nagu asendis võttes parem. Kurat, ma saa aru, kuidas nagu siin nüüd tõstad vasak iseenesest. Kurat, päris hilja tuli maha ikkagi nagu. Paralümpiakomitee on asunud seda teed, et korraldada ja leida partnereid koostööks erinevatel spordialadel, erinevate spordialaliitudega, erinevate rahvaspordi või liikumisharrastusürituste korraldajatega, selleks, et saaks kaasa haaratud ka puuetega ja erivajadustega inimesed. Me teeme koostööd ka koolituse alal, et meie treenerid ja spordiorganiseerijad ja füsioterapeudid ja kõikvõimalikud inimesed oleksid teadlikud ja oskustega paraspordi vallas, et nad julgeksid ja tahaksid kaasa haarata oma tegevustesse ka erivajadustega ja puuetega inimesi. Praegu vaata jäid nagu selles suhtes, et siia vaata püsima ei kukkunud kohe siia üle.
noh, ma ütlen ausalt, minul isiklikult, mul ei olnud mingit ettekujutust, et mismoodi see heide üldse välja näeks, mis ma ei teadnud Egertit ennem ega üldse, aga ütleme niimoodi, et peale esimest heitetreeningut kõige hullem seis ei olnudki, et ma mäletan, me Mardiga pärast rääkisime, et noh, ütleme kogu see heitetehnika kui selline, et ta sai ikkagi nii-öelda heite täisliigutust teha üle vasakule ikkagi mindud. Et ja peale seda sai siis võetud vastu otsus, et me rääkisime Egertiga ka, et noh, et teeme, et hakkame tegema, et võtame kohe mitme aasta plaani, et pole mõtet teha nii, et nüüd veits ja natukene, et võtame ikkagi vähemalt kuni Tokyo olümpiani plaani ja teeme korralikult. 5 aastaga oleme äkki nüüd jõudnud kuskile punkti, kus on nagu võimalik juba nimetada seda liigutust ka kettaheiteks, et nii et päris palju on aega selle jaoks läinud ja eks läheb veel. Et see heitetehnika leidmine Egerti jaoks on olnud jah, selline pole olnud kerge, et aga kindlasti väga huvitav, et aru saada just, et jah, missugune see heitemudel tema jaoks toimiks, et samuti ka siis teistsugused, ütleme, jõusaalitreeningud ja teised treeningud, et seal on samuti pidanud siis mõtlema, et mis harjutusi Egert siis seal teha saab, et samas, et ka kõik nii-öelda füüsiline areneks, et füüsis areneks, et selles suhtes on pidanud nii-öelda mõtlema ja nuputama. Minu puue seisneb siis selles, et mul on vasakujala lihas düstroofia ja täpsemalt öeldes on siis vasak jalg on teisest jalast natuke lühem ja põhimõtteliselt pindluud ka siis ei ole vasakujalal ja pöidla liigutada ei saa. Kui tavaspordis jagatakse inimesed põhiliselt vanuseklassidesse, et noored, täiskasvanud, veteranid, siis paraspordis lisaks vanuseklassidele jagamisele jagatakse veel inimesi puude raskuse järgi. Mina võistlen S10 klassis. See tähistab siis kõige kergema või nõrgema puudeastmega klassi. Ehk siis seal on inimesed, kes on kõige sarnasemad tavainimestele, et üldiselt lihtsal viisil seletades peaks olema niimoodi, et kõik, kellel on siis küünar liigesest või siis põlvest allapoole, nii-öelda siis labakäte ja jalgade poole midagi viga, siis nemad liigituvad sellesse klassi. Kindlasti on seda ebavõrdsust rohkem väiksemates klassides või siis kõrgema puudeastmega inimeste puhul. Aga meil on olnud juhtumeid, kus väidetavalt siis minu klassis võistleval ujujal on mingisugune närvikahjustus, mis kuidagi pidi väliselt välja ei paista ja ilmselt seda ka ei ole, et see on suudetud kuidagi lihtsalt ära rääkida ja see klass kätte saada, et muidu täiesti terve inimene ja võiks vabalt enda aegadega võistelda ka tavaujumises ja teha seal tulemusi, aga millegi pärast on vaja ja tulla tervena ka meie hulka võistlema, et see tekitab sellist nagu natuke sükest mitte nagu halba tunnet, aga tundub, et on ebaõiglane ja et miks nii tehakse või üldse, kes tahaks nii teha, et see on kurb. Kuna ma olen olnud kogu aeg ümbritsetud tavainimestega, siis mulle ei meeldi, kui mind kuhugi teise kasti surutakse. Aga võib-olla see on ainult selline nagu minu tunne või tähendab, mind ei häiri mitte kuidagi, kui keegi ütleb minu kohta parasportlane, et see ei tekita minus ühtegi halba tunnet. Aga ma ise kutsuksin ennast pigem ujujana kui paraujujana. Et jah, ma olen kuidagi alati tahtnud olla nii võimalikult tavaline, kui saab olla selles mõttes, et teha kõike nii, nagu teised teevad ja kuidagi
sulanduda sinna tavainimeste sekka. Et kui küsida, et kas on midagi, mida ma ei saa teha, siis vastus on ei. Et jah, võib-olla ma ei saa teha täpselt nii, nagu teevad teised, aga kuskilt ümber nurga ja teistpidi ja mingi muu lahendusega siis saab. Et ei ole mingisuguseid ala seda, et ma peaks valima endale krõpsudega tossud, sellepärast et ma ei suuda paelu siduda, et sellist asja ei ole. Et ma olen ära õppinud mingisugused asjad, mida ja kuidas teha teistmoodi, kui teevad tavainimesed ja see on okei ja ma saan nendega hakkama ja tihtipeale on olukord, kui ma kõnnin kuskil tänaval ja kuidagi imelikult kõik, kes vastu tulevad, vaatavad otsa või kuidagi siuke, et noh, et ja siis mul esimese asjana nagu tekib tunne, et issand, et kas mul on pluus eest must või et kas ma olen ise hommikupudruga kuidagi ära mäkerdanud ennast ja suunurgad on moosiga koos või et mis probleem on, et mul ei tule nagu esimese asjana mõttesse see, et ma olen ju teistsugune kui tavainimesed. Ja kui nad vaatavad, siis minu jaoks on see täiesti okei. Et ma ise vaataks ka, kui oleks põnev. No lapsed on üldjoontes jah, uudishimulikumad ja tulevad küsima, et mis on või kuidas on. Et võib-olla mitte kohe esimesel korral, aga kui ma olen, ütleme, 5 ujumistundi ära andnud, siis tulevad treener, aga miks sul käed sellised on? Et miks sul käsi nii väike on või et miks ta teistsugune on? Et seda on küll, aga jällegi mul ei ole kunagi probleem neile vastata. Ega ma väga paljudesse kohtadesse ei satu niisama, et mida ma kõige rohkem külastan, ongi spordisaalid. Vahepeal ikka mõni inimene küsib, et millega sa tegeled ja siis tuleb jutuks parasport ja inimesed on ikkagi suht üllatunud ja tunnevad natuke ikkagi huvi selle vastu, et mis asi see on ja kuidas niimoodi. Ja selles suhtes see on nagu positiivne, et kui inimestele rääkida, et millega tegeled ja kuidas läheb, siis sellega on nagu okei, jah. Nüüd kiirutasid vasakuga. Ma arvan, et me oleme üpris motiveerivad eeskujud. Et nii nagu minule on motivatsiooniks minu tavaujujatest trennikaaslased, nii ma arvan, et mina olen motivatsiooniks neile ka. Et just treeningpartneritena, et kui mina üritan neil järele püsida ja see on nagu minu jaoks motiveeriv, siis vastupidi on neil motivatsioon minult nagu eest ära ujuda, et kuidas siis saab, et paraujuja äkki on kiirem. Tavasportlastega ma treeningi sellepärast, et ju väga erivajadusega sportlasi ei ole väga. Ja tavasportlastega on kuidagi parem treenida selles suhtes, siis on ju võimalik paremaks saada. Et siis ei pane väga seda puuet nii väga tähelegi. Mina nagu sellest sain kohe aru, et tal on nagu tõsine soov sporti teha, just nii-öelda midagi korda saata. Inimesena muidugi, ütleme, alguses oli meil natukene, läks aega, et kuna Egert on võib-olla alguses natuke kinnine inimene uute inimestega kohtudes, siis läks ka meil nii-öelda natukene aega, et saavutada selline üksteise mõistmine. Et aga see suht, ütleme, kuni esimese treeninglaagrini, et juba esimeses treeninglaagris saime juba siukse ühise keele, et juba treeningutel ta juba hakkas usaldama ja sealt läks juba kõik edasi ülesmäge.
kogu see eesmärk oleks ikkagi olümpiamängudel jõuda poodiumile. Ma arvan, et see on kõigil sportlastel see põhieesmärk. Niisama on täiesti mõttetu seda 10 korda nädalas teha. Üksi sellist eesmärki täita on suhteliselt keeruline, kui just ei ole endal selliseid vahendeid, et täita siis see eelarve, millega sa saaksid kogu selle aasta korralikult trenni teha. See oli enam-vähem või? Aasta alguses siis ma panen treeneriga kokku teatud eelarve, mida mul on aasta jooksul vaja, et oma eesmärk saavutada. Ja sinna hulka kuuluvad siis põhimõtteliselt kindlasti trennis käimised, treeningbaasil piletid, füsioteraapia teenus ja välislaagrites käimine. Aga sinna eelarvesse ei kuulu siis sellised kulutused nagu toit ja selline lihtsalt elamiskulud, et põhimõtteliselt kui mul oleks või tähendab, ongi lihtsalt tahtmine minna linna elama, siis sellist võimalust mul põhimõtteliselt ei ole. Mis puudutab spordi rahastamist, mina oskan rääkida võib-olla rohkem kergejõustikust, ongi see, et rahastust või nii-öelda raha jagatakse ju selle järgi, mis koha sa tiitlivõistlustel saavutad. Et mis mõnes mõttes on õige, teisest küljest jällegi, et tekib küsimus, et kuidas me sinna jõuame. Tollel ajal, kui ma siis suutsin võita selle 3. koha maailmameistrivõistlustel, siis tegelikult peale seda või selle võistlusega ei kaasnenud nagu mitte midagi, et ei mingisugust meediakajastust ja võiks ju arvata, et kaasnes ka mingisugune stipendium või mingi tulemuspõhine toetus või midagi, et seda ka ei olnud, et me saime küll aasta lõpus ühekordse sellise aastapreemia, mida saavad siis Paralümpiakomitee poolt aasta lõpus nii-öelda parimad või siis mingisuguse tiitlivõistluse tulemuse saavutanud sportlased. See olümpiakomitee liinis sportlased, kes jagatakse seal A, B ja niimoodi kategooriatesse, saavad otse raha oma kätte palgana või toetusena. Aga nemad maksavad ise oma võistlustel käimise kulud, ettevalmistuskulud sellest rahast. Siis Paralümpialiinis maksame meie need kinni. Et ma võin ju igast varustust ja füsioteraapiat ka saada, aga selles suhtes, et sellest ju ei ela, et kuidagi peab ju selle spordiga natukenegi süüa ka saama. Jah, Paralümpiakomitee palgal ei ole sportlasi. Palgal ei ole. Aga sportlaste vähegi tõsisemalt võetavate sportlaste kõik kulud on saanud nüüd kaetud. Kas sellest piisab? Kindlasti ei piisa. Kindlasti ei piisa. Kui me tahaksime, et meil oleks täielik tipp, siis tõepoolest ta peakski sellele ainult pühenduma, ta peakski palka ka veel lisaks saama, et millest ta siis nagu oma muu elukondliku vajaduse rahuldab. Kindlasti on sportlastel rohkem vajadusi, aga me töötame praegu selle kallal, et me oleksime tuntumad ja et me saaksime, et meil oleks millega sponsorit juurde minna ka. Eesti Paralümpiakomiteel on praeguses olukorras kahtlemata rohkem võimalusi leida sponsoreid puuetega inimestele
sest me oleme asunud juba selle teele, et meid rohkem teatakse kõigepealt. Mõnedel sportlastel on olemas lisaks riiklikule toele ka veel toetajad erasponsorite näol või siis ongi neil erasponsorid. Me võtame asju nii nagu me arvame, et peab. Et kui inimene on ja tahab millegagi tegeleda ja tal on vajadus nagu abi järgi ja toetuse järgi, siis me püüame seda leida. Loksalinna toetus on mulle tegelikult päris suureks abiks, sest ma saan põhimõtteliselt siis kasutada Loksalinna spordikeskust ja seal on olemas siis põhimõtteliselt jõusaali võimalused ja ka ujulat on võimalik kasutada. Ja lisaks sellele siis Loksalinn toetab mind ka rahaliselt aastas mingi konkreetse summaga siis. Me leidsime päris kiiresti Egertiga siis sellise klapi ja otsustasime, et me võimaluste piires ja vastavalt muidugi ka siis tema vajadustele püüame teda aidata, sest et mulle tundus, et tema soov seda teha on ikka päris tõsine ja see ei ole lihtsalt niimoodi, et koha peal, vaid et tema soov on ikka jõuda olümpiale ja MM-ile ja miks mitte sealt siis ka medalit tuua. Ja eks selline eeskuju ju nakatab ka teisi parasportlasi, et ainult riigi toetusele nii-öelda lootma jääda ka ei saa, et tihti see raha, mis sealt saadakse, ei kata kogu eelarvet, et ikkagi tuleb juurde leida nii-öelda erasponsoreid. Erasponsorite leidmine jällegi Eestis on selline, olgem ausad, see on niisugune päris palju on ikkagi, käib see tuttavate kaudu, et sealt see nii-öelda eelarve kokku tulebki. Või ei tule. Paar sponsorit on põhimõtteliselt siis onu kaudu leitud, et ongi siis meie toidukaubad ja üks ehitusfirma siis sellest aastast on otsustanud ka mind toetada. Mis ma ise nagu sooviksin näha ühel päeval, on see, et parasportlasi, innasportlasi võiks samamoodi kohelda kui tavalisi sportlasi, et ütleme, need toetused, mis määratakse tavasportlastele, need võiksid olla samaväärsed ka invasportlastele, et praegu seda kahjuks ei ole. Ma arvan, et parasportlasi on ka ikkagi profisportlased, selles suhtes me võin ju omast käest praegu öelda, et panen põhimõtteliselt kogu oma aja sinna spordi alla põhimõtteliselt. Et olen ohverdanud nii mõndagi, et lihtsalt saaks sporti teha. Oota, kui sa hingad, siis ei ole käe peal. Ma arvan, et see õppimine ja töötamine otseselt ei sega. Ma arvan, et on väga palju parem olla kogu aeg aktiivne ja teha midagi kui seda, et minu ainukesed päeva eesmärgid on see, et minna hommikul basseini ja minna õhtul basseini. Et selles mõttes ujumine on väga nüri ala. Et see on nii üksluine, ühekülgne, et jah, treeningkavad on küll iga päev erinevad, aga seda musta triipu seal basseini põhjas vahtida 1,5 tundi ja 1,5 tundi ja 1,5 tundi, et see on selline nagu
raske osa sellest alast. Ehk siis ma arvan, et mida rohkem sul on muid tegevusi, seda tegelikult värskem sa oled just vaimses mõttes, et sa suudad teha ka seda trenni seal basseinis. See ei ole okei kell 6 või 6:30 külma vette hüpata hommikuti, nagu keegi ei pea seda tegema vabatahtlikult. Et see ei ole sihuke, tore, lähme teeme sporti. Et see on ikkagi, et kui sa nagu valid selle enda tööks või erialaks ja siis sa tead, et sa pead minema sinna külma vette hommikul vara selleks, et see trenn ära teha, aga jah, väga suur respekt nendele inimestele, kes suudavad seda teha ilma mingisuguse suurema eesmärgita, et ta lihtsalt hoiab ennast vormis ja käib ja teeb. Et jah, minu poolt suur respekt. Selleks, et me saaksime olla maailma absoluutses tipus ja olla parim tiim ja teha teistele keegi kõvasti ära, et selleks on vaja palju areneda ka jah, treeneritel, ma arvan, mitte ainult sportlastel. Et ma usun, et on vaja mingisuguseid uusi tehnikaid, mitte et me peaksime ujumist uuesti leiutama hakkama, et see ei ole see, mida ma mõtlen. Et pigem just, kuidas treeningut üles ehitada, läbi viia, kuidas planeerida hooaega. Et loomulikult igal treeneril on oma visioon, aga ma arvan, et nad peaksid rohkem julgema katsetada ja olema avatumad uutele võimalustele ja mitte siis olema nii kuidagi endas või enda teoorias nagu kinni. Et kui on näha, et miski asi ei toimi, siis okei, proovime midagi muud. Küsime teistelt nõu, mida nemad arvavad, kuidas välismaal tehakse, et nii-öelda ennast harida ja viia kurssi, mida teevad teised, et ma arvan, et see oleks võtmesõna, mis aitaks meid päris kõvasti edasi. Tegelikult nende aladega on ka niimoodi, et peab natukene ka mõtlema, et mis on nagu kergemini harrastatav, mis on keerulisem. Kindlasti on keeruline harrastada üle Eesti ratastoolikurlingut, sest üks ainuke vastuvõetav jäähall, kus seda harrastada saab, on Tallinnas. Samas veab ka paraspordi populaarsust tavaspordi arenemine. Aastakümneid tagasi oli Eestis väga vähe tennisehalle, mis olid üldse ligipääsetavad või palju neid üldse oli tegelikult. Täna on väga palju, väga heal tasemel ja ka ligipääsetavaid tennisehalle üle Eesti. Tänu sellele on meil tulnud ka tõus ratastooli tennises. Minu arust on äärmiselt tore, et näiteks tennist saab käia mängimas. Ma kutsun sinu kaasa, lähme mängime. Sina mängid püsti, mina mängin toolis. Me oleme, kui sa ei ole, ma eeldan, ütleme mingisugune supermängija, siis me oleme päris võrdsel tasemel mängijad. Või vähemalt ma saan minna koos perega või sõpradega ja ka kaasa mängida. Tegelikult Eesti Paralümpiakomitee on võtnud ju omale eesmärgiks laiendada ja propageerida liikumisharrastusvõimalusi puuetega inimestele. Et kõik, kes vähegi saavad ja suudavad, leiaksid mingi võimaluse ja tee ja koha, kus harrastada just seda ala, mis võiks talle sobida ja mis talle ka meeldib, mis talle midagi pakub. Ma arvan, et sport on avanud päris palju uksi ja uusi võimalusi ja ma olen saanud teha huvitavaid projekte huvitavate inimestega, mida ma ilma spordita ilmselt ei oleks kunagi saanud teha. Aga kuidas sa muidu saad heas vormis olla? Okei, ei söö palju, on ju, aga toit on nagu ikkagi ka megavinge ja ülihea. Nii et siis sa pead midagi tegema.
Eesmärk on see, et me toetame ja aitame ka sellel aastal ja ka järgmisel aastal ja loodame tegelikult ikka niimoodi vähemalt pronksi, 4. koht, 2. koht ei ole ka hea, sest kas on esimene või on 3. 2. ja 4. on sellised kohad, neid ei võideta, neid kaotatakse. Et loodame, et sealt ikka mingi tulemus tuleb ja mina ütlen ikka alati seda, kui näiteks olümpial ollakse ikka esimese 10 hulgas, siis on ikka tulemus ikka juba väga hea. Tokyost ma loodaks ikkagi 55 meetrit pluss. See 55 on, ma arvan, selline minu jaoks peaks olema miinimum seal. Et loomulikult võib unistada või loota sellest esikohast. Aga kuna ma olen üpris selline realist, nii et ma arvan, et see, et ma sean endale ajalise eesmärgi, on parem. Ma olen mõelnud päris mitu korda, et miks tippsportlased tegelevad tippspordiga või miks nad ei käi tööl ja teeni raha ja ela tavalise inimese elu. Et miks nad nagu esiteks piinavad ennast igapäevaselt ja et miks seda tehakse. See, kui sul midagi siis lõpuks välja tuleb, et sa teed nii kaua tööd selle ühe asja nimel. Sa annad nii palju ja tegelikult saad kogu aeg nii vähe vastu, aga et see ükskord, kui sul see tulemus või see eesmärk saab saavutatud, siis see tunne on midagi sükest, mida ei saa kuskilt pealt. Ja kui see siis lõpuks realiseerub, siis ma arvan, et tuleb süke teatud rahulolu, et enne ei tule ilmselt. Ma loodan ikkagi, et ma kunagi jõuan ka sinna 60 meetri lähedale, et kindlasti sooviks nagu oma need tulemused nii-öelda ära realiseerida, et kuidas ma võimeline olen. Et nii kaua ma arvan, et ma tahan seda sporti teha, kui mingi piir ette tuleb. Panus ei ole ka veel selline, et peaks spordi lõpetama, et kui selline tahe on olemas, siis miks mitte seda piisavalt kaua teha ja kaugele jõuda. Ma arvan, et miks nii palju inimesi võib-olla ei ole huvitatud paraspordist, on äkki sellepärast, et nendest ei tehta võib-olla nii palju artikleid. Või siis teine võimalus on see, et nad arvavad, et see on niisugune konnatigi karikavõistlused. Ehk siis teisisõnu, et see ei ole nagu sport. Seda jälgida. Võib-olla mõned arvavad, et see nagu ei ole mitte mingi sport, aga tegelikkuses on see, et just ma ütleks viimase 10-15 aastaga on see sport läinud väga nagu võistlushimuliseks, sest kõik riigid on nagu aru saanud, et tegelikult on inimesi, kes seda nagu teevad, kes on tegelikult kõrgel tasemel. Sinna on tulnud võib-olla Eestis mitte nii palju, aga ütleme suuremad riigid, sinna on ka rahastus taha tulnud, et oleks seda infrastruktuuri ja seda võimalusi, et üldse reisida ja võistelda ja seda. Ja tegelikkuses on see, et parasportlased treenivad täpselt sama palju kui tavasportlased, näiteks 2 korda päevas ja kõigil on oma massöörid ja kõik sihuke täielik tiim on nende inimeste taga. Et see ei ole üldse nii sama sihuke, et ma lähen lihtsalt ja teen.